dito. Kaya 'wag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. May dalawang mukha ang gutom na matagal nang kinahaharap ng bansa. Ang gutom ng magsasakang buong araw nagtatanim pero kapos pa rin ang kita. Ang gutom ng pamilyang walang maihain. Ang ugat ng problema, maraming dinadaanang mga middlemen ang mga ani. Nagmamahal ang pagkain pero lumiliit ang kita ng mga magsasaka, habang nahihirapang makabili ang mga pamilya. Ito ang binago ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ang presidente natin, napakalinaw ng instruction sa amin noon, huwag kami bibili sa mga malalaking kumpanya. Unahin ang mga farmers co-op. Lahat ng mga benepisyaryo ng Walang Gutom, sa farmers co-op rin tayo humahango. So, sir, yung farm niya, doon na kami bumibili. Noong nakaraang linggo, dinayo ng Pangulo ang South Cotabato. Kanyang ininspeksyon ang pagsasanib puwersa ng Department of Agriculture at Department of Social Welfare and Development para tiyaking mula bukid ay diretso na ang ani sa DSWD. Na-conceptualize ng ating Pangulo, mabawasan yung layers ni makikita for both the farmers and mas baba rin ang gastos for the consumers. Pinakinggan din ng Pangulo ang mga pamilya. Ngayon, mas makakain na talaga kami ng tatlong beses sa isang araw. Kanin na. May ulam na, sir. May protein na tayo eh. Ganito, hindi na kayo nag-aalala na lalo na kayo, ang dami ninyong pinapakain. Para sa Pangulo, ang food security ay hindi lang programa, kundi pangako na ang tulong ay pangmatagalan. Ang tawag namin, hindi na farm to market. Ang tawag namin dito, farm to table. Dahil tuloy-tuloy, mula sa mga farmer, dire-diretso na sa kanilang hapagkainan. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos ang mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino, tulad ng sama-samang pagkilos ng pamahalaan para sa siguradong pagkain sa bawat hapagkainan. Mabigat ng konti. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, 14 minutos na an nakalabay ha alas 9, 9:14. Miyerkules kita nga adlaw, adlaw han kanunay, first day hiton, uy, papaklion naton didi iton aton kalendaryo han bulan han Hulyo. Ano iton iyo ginkakabisihan, mga kapatid, mga my friend? Ilabi na adton nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan. Asya kita maupay it panmamati hit radyo bisan kon super okupado. Diri kami nakakailang. Nakakailang kadyan. Balitaw, bisan kon damo it ginbubuhat, damo it ginkakabisihan, dara nga nakatutok hiton ira radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Borongan, in diri naliligbukan adton mga impormasyon nga sadang naton maibaroan. Yes, kami po adton istasyon, ginmamayuyo kami siyempre hiton amon SM, Ate Ruth Rivera Abunda, aada adton amon Chef Tech Yud, si Kuya Yud sa Policarpio, siyempre, adi Kuya Buboy Ruben. Iton amon masinabtanon, super understanding, hit am kamaghinumduman nga amon admin. Ngan aton liwat didi kasugbong master control, an aton mga gwapito, mga super techie nga engineer, young ones pa ini hira, adi hira Engineer Mark Gagwa ngan hi Engineer Alquin Baldonido, ngan updan liwat kita han aton mga risgaduhan nga mga kausap hiton production team hiton iyo radyo. Pwede na ginandam nga mga balita, ilabi na an ira ginkabisihan, adton ira mga tinimpaugan nga maghinangdanon nga mga aktibidad. Didi ha amon nga syudad han Borongan, bagan magpapakita an gilas si Mister Sun, pero may mga talagudsi nga dampog, an mapinalakay diri nagiritugod. Pero maupay ito an laging handa para panatag kita, ilabi na an may mga lakad iyo, may mga appointment, pagdara kita hin payong. Bisan la ngani didi hiton aton mga nayag, hin may naton kakadtuon hiton aton mga libong, damo la hit at pagkukuting-kutingon nga mga buruhaton, wara sama hin nagsasadok kita. Kaya makuri na, ilabi na it medyo kuan, denuded, ano, it mga alimpupuro, sulda, diretso. Pagtatariti hila, bisan talagudsi nga taligsik ni Mister Rain, iba na iton inaabat, balitaw, true lali ini hiya, ilabi na hin tikang nga kita ma-expose hiton sobra nga kamapaso, tapos diretso na tarias. Iyay. Nakaka-relate in didi nga side. May kita mga giga-importante nga mga paanunsyo. Yes, bisan kon okay hiton aton panahon. I-share naton an pinaka-latest nga weather forecast liwat han PAGASA. Ngani aton ginbaroan dida kanina, kon kanina pa kam nakatutok hiton iyo radyo, DYES Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Dida naman adton Good Morning Eastern Visayas, didto ha Baybay City. Didto naman nasugod Southern Leyte. In maaram didto ha ira. Ngani dida sugod, naka-eksperyensya hira hin mga pag-uran. Sugad ba na Baybay City. Pero dinhi aton, ambot nga ha iba nga mga lugar, Eastern Samar, didi amo na syudad han Borongan usahay kay danay man daman binarangay ita mga pag-uran. Pero damo daman nga thank you, dear God, hadton mga pag-uran na di, maupay na la daman, an didi ha amon, diri daman giura-urahi. Wala daman panngalasi adton amon mga tanom. Pero siring pa hadton aton mga kapatid nga mga paragumay, labi na nag-uuma hin humay ba, ate. Ilabi na nasarig la kan Mister Rain, diri pa at bastante nga tubig para malutak kita mga umhanan hin humay. Tahala kun ano na la iton aton maitatanom. Pareho kami nga tag-usa la ka panyo it kahilapad hit mga tamnanan, o di kaya adton mga minasitira. Ginpapahimulusan, it nga mga wara nagamit, ginmamalakagamit, it nga mga ilarabog na. Ilarabog ka dyan. Balita it nga mga bakante nga mga tin cans, isa pa ngani ta mga cellophane, binubutngan la hin tuna para matamnan hin komporme, pechay, mustasa, et cetera. Sige, balitaw, kun ano may tiyanay it iyo ginkakabisihan, abdi kami niyo. Adi, Ani Dadulio, hi Ma'am Ani. Miss Nanam didi, adton mga taga Baco, timely pagtaga pananom man naton giniristoryahan, san ubaw, dada man ka mapwesto. Didi naman iton may OPA. Si Ma'am Ani Dudulya, apo ini iton manager, correct ba, Ma'am Ani? Iton Baco, Balangkayan Agriculture Cooperative. Upod ini hira hit mga kooperatiba dinhi ha aton ha Eastern Visayas, nga ginmamayuyo hiton Department of Agriculture. Hira ini adton, di ba? Hanadi, hindi pa ini hira super busy nga permi hira, gina-join hira hadton mga kadiwa ng Pangulo nga mga ano ini, pagbabalidya hadton mga produce san mga farmers didto naman ha sentro hiton aton rehiyon. I think, ano, Ma'am Ani, ha Tacloban, salit waray na hira didi pakakapwesto kada Biyernes. An aton inaabangan nga pakakapalit hin mga produkto han aton mga local farmers dinhi ha aton, adton ira mga kutsilyo ha uma, mga utanon, root crops, mga prutas nga napapalit ha maarakes nga presyo. At the same time, nakakasuporta pa kita, tano, Ma'am Ani, ngadto naman hadto an aton mga local farmers. Kay hira hadto iton nagtitirok hit mga produkto hiton aton mga parag-uma dinhi naman Eastern Samar, nga hira naman iton nagma-market, nagbabalidya. Para mapamatud-an talaga nga iton pagkabisihan han agrikultura in may munar. Tupan hira Kuya Regal, parbartiyon ta tanadi, han hiya pa adton OPAS Chief Agribusiness. Negosyo iton pag-agrikultura. Basta diri la daman tag-usa ka bubon iton tanom. Balitaw, Ma'am Ani, san-o ka pipwesto uli didi naman iton may OPAS? Kay ginsasaud-at kada Biyernes adton ira mga, adton mga produkto han aton mga local farmers. You name it, may kamote, may bilanghoy, may mga prutas, sugad hadton guardabano, hinog nga saging, pati pa adton tuonon nga saging, mga utanon, pati pa mais, basta damo-damo an athiya. Adi liwat hi Ligaya Chowa Ramos na-join. Blessed morning po, pa-shout out ha Barangay Bato kay Mito Street. Kompleto rekado, sagay. Didin, syempre, syudad han Borongan. Adto hi Ligaya, ha Bacoor City, Cavite. Tamon daman admin, daman tiya mga kasukan didto ha Bacoor. Hi Kuya Yuds it masasayod hin kun hain dapit ha Barangay Bato, it kay Mito Street. Oy, basta an mga taga kay Mito Street, dida Barangay Bato. Gin-greet kam adton iyo kasukan ni Ligaya Chowa Ramos, hala pagmalakabakasyon na ngadi ha aton ha Este, kay magpapatron na kita hiton Setyembre. Nagangandam na didi, ano, iton Hermana Major, iton aton na patron hit The Nativity of Our Lady, sugad man iton LGU Borongan. Uy, nasiring hi Ma'am Ani, coming soon. We are waiting. Aabangan namin, Ma'am Ani. Thanks much. Ibalitaw aton ihito susuportaran iton mga produkto hiton aton mga local farmers. Di ba, ita pagtaga-Walang Gutom program, encourage iton, iton aton programa ito ni Presidente PBBM, nga iton nga mga igdidistribuir nga mga food, dida hit Walang Gutom program, dapat tikang iton aton mga local farmers. Di ba kanina, kan Ate Daisy da man report, adton ginapasidagan an didi, ano, aton Eastern Samar kan AVID nga Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative, hira adto nagsusupply han pagkaon dida naman ha nutrition program, dida hadton ira bungto. Para dinhi aton nagsisirkular, iton aton munar, nagsisirkular dinhi ha aton, nga hingangadto hiton aton mga igkasi-NOYPIC. Siyempre, adton mga arisgaduhan. Dito, pwede dito yung mga HUPY, nagsisunod-sunod la it lambong. An ginbibinantayan la an mga dole out nga gift song. Yes, so, dida hiton nga Walang Gutom program, di ba, may hit mga prutas, tanon, labi pa it bugas, may hit bunay, mga igsurura, gin-encourage po yan hiton aton mano gobyerno. Primero hiton aton presidente, nagso-source out po hiya, tikang naman hiton mga produkto hiton aton mga local farmers. Para ma-encourage hira hin pananom. Kay may man hira income. Ngan maupay pa naman dinhi ha aton, yan kita hit pagka-copy-paste, pagsusubad, in kinikita na naton kun it ginkakabisihan hit usa ya pinangangarisgaduhan, ginpuporsigir nga endeavor, pananom ba it o ano it nga mga buruhaton nga pagnegosyo, pag medyo maupay iton kuhida in copy-paste kita. Pero diri sugad pag kumita may nagba-barbecue, di ka luyo nga ligid, may-ada man magba-barbecue. Salit, siste, alams na kun ano it nahihinanabo. Pero ito pag-uma, pananom, diri la it morpyo nga ika-copy-paste kay ba, magulit nga buruhaton. Diri ta pwede, diri gud mga arisgado. Uy, nasiring didi hi Leah Choa Ramos. Ay, magmamalako uli ak yana nga Setyembre. Mamamatron ba? Oo, asya. Mag-uupod kita hit pagpanmatron. Uy, didi ha amon nga syudad han Borongan. Bisan pa man diin, ano, ha aton ha este, kita in mag-abi-abihon. Everybody is welcome. Pangani aton didi bata sulat nga talaga nanuhunot atiran mga manmaratron nga pakiangayan adton ira handa. O, sugad kanda Kuya John Clarito. Uy, ano, may report na Ate Daisy? Sige, maupay pa naman niya report, nakakadasig in para ma-encourage aton mga farmers. Kudos sa iyo, mga kapatid. Kayo, kun waray hira, di kita nation dinhi ha kalibutan. Kay kailangan ta in balanse nga pagkaon para kita tumion, magin healthy physically. Magin healthy naman kita spiritually. Sige, iba na rin yan na usapin. Ngadto kita kan Ate Daisy. Ano it kan Ate Daisy ginagamit? Talong lines. O, ito. Kay kumplituhon naton. Kinahanglan naton may teaser kan Ate Daisy. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Ah, wala pa? Kasing kuha, ada na. Okay, ta. Sige, siring na la unina, ha? Basta may report ni Ate Daisy. Yan nga, igin-share kanina. Wala pa? Ah, ada na. Ta, sige, anay. Report kay maupay nga susgaran na naton. Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. Report. Yes, Days. Ate Sok, magandang morning. Good morning. Uy, ano, may ning background. Klarado, pero may na background. Siguro kanan ko, kanan. Por, ay, ano, nagtutunog. Por, kita sa kay pump boat. Unina, unina. Ma-change location sa kadali. Oh, sige. 1 minute, 1 minute. Oy, may pa naman natin, oh, sige, matawag ako otro. Maupay nga kan Ate Daisy report kay maghatag ini hin kadasig aton, ilabi na it nga mga pagtaga-kooperatiba, iton aton mga kasugbo nga mga parag-uma. Kay speaking of pagtaga-kooperatiba, noted kita talaga mga Pinoy nga pirahi gud la talaga it na-stand out nga mga kooperatiba. Kay sagmi in alams na, kay kinahanglan it nag-aamot-amot hiton effort it mga membro, ano, hit kooperatiba, diri la iton paghunahunaan kun ano it makakabig pag magpupulsan dida hiton pagtaga-coop. Adi ini nag-share ini niya iton ginpasidunggan nga Far East Farmers Agrarian Reform Kooperatiba. Nga sugad naman coop nira Ma'am Ani. Ngadto kita kan Ate Daisy. Oh, Daisy. Yes, Ate Sok, magandang morning. Kumusta iton aton signal yana? Mas maman upay kasamang Daisy. Okay, thank you, thank you. Ate Sok, bahin iton aton mga balita. Unahon ta la anay tikang ha Department of Agrarian Reform, ano, kay may-ada nira yana igindadasig nga awardee na liwat iton DAR in terms hin usa nga program, iton ngani nga pag-implement hiton Partnership Against Hunger and Poverty. So, dida hadton naglabay nga semana, oo, nakadto hira ha Manila, no, para karawaton adton award haton aton mga opisyal hiton Department of Agrarian Reform. Ngan, Ate Sok, iton good news hini, ano, ha pagigin 2026 Partnership Against Hunger and Poverty awardee hiton DAR Eastern Samar, in ikaupat na ini nira ka tuig. Kun habaga, Hall of Famer na ini hira, ate. Grand Slam na ini nga award hiton na DAR Eastern Samar. Ano? So, tikang han 2023, 24, 25, tikang han 22. Parehas, ano, permanente pinapasidunggan iton DAR ha kada pagdudumara hini nga awarding ceremony, recognition, ano, para hiton mga importante nga mga programs hiton Department of Agrarian Reform para hiton mga parag-uma. So, ate, kay ano ini nga ginrekognisar iton DAR Eastern Samar upod hin usa nga cooperative? Kay dida ginkikilala aton ira kontribusyon hiton pagpabaskog hiton kamutangan, ano, hiton aton naman mga agrarian reform beneficiaries pinaagi hiton pagpatuman hini nga Partnership Against Hunger and Poverty program. Kay Ate Sok, iton natatabo ngay-an hini, ha ilarom hini nga programa, iton DAR, iginsusumpay iton mga ARBO o iton nga mga Agrarian Reform Program Organization, iginsusumpay nira ngadi hiton iba nga mga ahensya hiton gobyerno. For example, particularly anhan kanan yana kung kay ano nga awardee yung Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative hiton bungto hiton Can-avid. Kasi hira ito nagsusupply hiton mga produkto para hiton National Nutrition Council, para hin usa nga program, feeding program. Ano, pagpakaon, ano, may-ada hini nira mga, may-ada programa hiton National Nutrition Council. So, dida hiton ira usa nga feeding, usa nga particular nga feeding program, iton nasupply hiton pagkaon o hiton nga mga produkto nga tikang ha uma nga mga presko, Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative. So, ha bug-os nga region, hira aton pinakadamo aton ambag, supply. Ngada ha NNC Regional Office para hadton programa, para hini nga programa hini. Ano, padayon nga nakikigsumpayan ini nga Far East Farm. Yep. Di ba, ano, it may mahit mga feeding program. Diri la dida ha nga feeding program ha bungto han Can-avid, pero ha iba pa nga mga lugar. National Nutrition, bug-os nga, oo, in nga han dinhi ha aton dapit, hira aton may-ada pinakadako nga nahisupply. Basta may-ada ginpapatuman nga sort of feeding program, ito National Nutrition Council ha region, so it Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative, dinhi ha Eastern Samar, hira ito nasupply. Mga sugad ba hiton? No? Okay. Kaarain han kanan tuig 2025. Okay, pananglitan sugad nga Walang Gutom program, gin-encourage liwat it numero uno hiton aton presidente, nga it nga ipanahatag nga mga pagkaon in igso-source out daman tikang han mga local farmers. Oo gad, kay para daman diri masyado hin kagimamahali, kay danay daman nga it mga supplier kun it ira mga produkto tikang hiton iba nga lugar, gimamahali na kun ibinabaligya ngada hiton mga benepisyaryo hit Walang Gutom, di ba? So, iton kasi nga, ini nga aton nga mga ERBO, Ate Sok, nga gin-organisar, ano, hadton DAR, tapos gintagan hin mga pakabuhi. Labot la kunta hiton National Nutrition Council, na-supply daman ini hira, danay ngada hiton BJMP, di ngani ngada hiton mga army, nga it source hiton pagkaon hiton mga army ada. Nahinunumdom ak han akan hibaba hadton 78 IB didi ha lalawigan. Hira daman it adton na-supply dida hadton pagkaon. Ano, kay pinaagi hiton, dako man it nga bulig hiton mga agrarian reform beneficiary organization nga napapalit dayon hiton ira mga produkto. Ano, ngan iton napalit naman, igbentahan naman para ha ira, sigurado nga presko, ano, ngan mag-upay, de kalidad iton mga produkto tikang ha uma nga ira napapalit. Nga nasusuportaran pa, kasamang Daisy, iton aton mga arisgaduhan nga mga farmers, o di kaya mga fisher folks. Correct, Ate Sok. So, pag-recognize, inon, maupay gad man, ano, nga may-ada sugad nga klase nga recognition iton DAR Central Office para hin mga achievers iton mga specific nga mga programa. So, usa la it nga program nga ginpapatuman hiton DAR, ano, ini nga Poverty Against Hunger, no, nga programa. Damo pa iton it ira mga support services nga ginpapatuman actually. So, dida han kuan, ate, dida han awarding, an nagrepresentar, an kinarawat hadton pasidungog, adton ira presidente mismo hadton FEFARCO, o hini nga Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative, adton ira presidente nga Mister Armando Orale, ano, pormal niya ginkarawat adton pasidungog. So, ha parte naman hadton DAR Eastern Samar, nakadto, ano, nag-attender hira Provincial Agrarian Reform Program Officer, hi Ma'am Edna Abing. Hiya ini yana iton labaw hiton DAR Eastern Samar, Ate Sok. Tapos si Sir Celso Sidro naman, nakadto gihapon, ano, Chief Agrarian Reform Program Officer hiton programa nga Beneficiaries Development Program, Beneficiaries Development Division. Tapos hi Ma'am Jocelyn Palacio naman, hiya iton Senior Agrarian Reform Program Specialist, pero chief ini hiya dida iton PARHP nga programa. So, dida hini, ate, ini nga pagkilala in ginkikilala dida iton malangpuson nga sumpayan hiton FEFARCO ngada hiton National Nutrition Council. Aadi aton specific nga program, diin adton source hadton pagkaon nga tikang ha uma, amo in tikang dida iton FEFARCO, Tutok Kainan Feeding Program. Igini-implement hiton National Nutrition Council dinhi naman ha aton dapit. Kay nagkamay-ada iton hiya hin marketing agreement. Diin adton co-op, asya na adton supplier, ano, nga ERBO, sakob hin usa ka tuig ha pagpatuman hadto nga programa. So, dara hini, nahinungdan kuno nga adton Region 8 nakapatik hin pinakadako nga benta o agricultural sales, dungan adton pakahatag naman hin permanente nga oportunidad para hadton aton mga agrarian reform beneficiary nga mga parag-uma. Kay syempre, sigurado naman nga napapalit adton ira mga produkto. So, ha record hiton DAR, nationwide, adton kabug-osan nira nga kita ha ilarom hini nga PAHP project, 3.72 billion. Ay, sugad kadadako, Ate Sok. Pero kay nagkuha man la kita hini nga data, ano, tikang mismo hiton kuan. Kay tikang nationwide mismo man ha liwat, DAR, kasamang no? Daisy. Yeah, so, gidadako iton hiya nga bulig ngada naman hiton mga parag-uma, no? Particularly ngada hiton mga miyembro hiton agrarian reform, no? So, asya ini, congratulations hiton DAR Eastern Samar ngan sugad man hadton FEFARCO hini nga recognition nga ira nakarawat. So, diri hira naliliwanan, nagpapabilin nga hira iton pinakaitaas hiton sales, nga nahinungdan naman hadton paghatag hin sugad nga klase hin recognition. Yon. So, Ate Sok, ha iba naman nga balita, halipot la, ngadi naman kita ha ESPPO, kakulop nga adlaw, nagkamay-ada hin operational review hadton ira dashboard para hadton bulan han Mayo. Ibig sabihin, Ate Sok, adton accomplishment han ESPPO dida hadton naglabay nga bulan han Mayo amo in gin-review, ano, han mga reviewing officers tikang ha region, may-ada hi Police Colonel Michael Palermo, iton chief iton Regional Investigation and Detection Management Division. Tapos, syempre, ako komo chairperson, ano, hiton Advisory Council. So, ano ba dida aton highlight hadton presentation han Eastern Samar Police para hadton kanan bulan han Mayo? Adi aton ginkitaan didi, Ate Sok. Highlight dida, nakuha han ESPPO adton 100% nga crime clearance efficiency. Ano ini karuyag sidngon hini, Ate Sok, kini nga crime clearance efficiency? Karuyag sidngon nga dida han bulan han Mayo, may-ada 79 nga mga krimen nga nahipatik. Wara na didi kita pakakuha ton specific, an aton na la kun ano ton nagin aksyon hadton mga otoridad. Ngatanan hiton nga krimen nga nahipatik nga 79, ngatanan adton perpetrators, amo in adton mga suspek ba, ngatanan in nakilal-an, na-identify hadton mga otoridad, ngan ngatanan napasakaan hin kaso. So, asya ito ni sinisiring nga crime clearance. So, an efficiency niya, 100%. So, congratulations iton ESPPO from 90% plus hadton bulan han April, pag-abot han yana nga Mayo, in naka 100% na hira. Kay importante ini, Ate Sok, kay asya ini iton suklanan kun gin-aano hiton aton mga otoridad iton pagmamalakasusulbar hiton mga crime incidents dinhi ha aton. Ano, kinikitaan it kun nagtratrabaho ba hira, nag-iimbestigar ba hira, kay ini indikasyon nga nag-iinvestigate hira kay na-identify iton perpetrator, tapos naman napapasakaan hin kaso. In terms naman hadton crime solution efficiency, an nahipatik hadton ESPPO for the month of May, aada ha 82.64%. Oo, 80, ay, no, aton ira hini target, pero aton ira nakab-otan, ate, is 79.75%. Kun baga na-miss nira an target hin 2.89%. Karuyag sidngon dida hadton 79 nga nahipatik nga insidente hin krimen, 63 dida adton nasulbar. So, karuyag sidngon kun nasusulbar, na-identify iton suspect, napapasakaan hin kaso, ngan nadadakop, naaaresto. So, mas hibubo iton hiya permanente, Ate Sok, iton crime solution efficiency, mas hibubo iton kasagaran hiton crime clearance. Kay may-ada man mga instances, o damo nga mga instances, ano nga, iton nga mga suspitsado nanmamalagyo pagkatapos makahimo hiton krimen. So, it nahitatabo nga hiton aton naman mga otoridad, nakli-clear. An sigurado dida, nakli-clear iton kaso, napapasakaan. Kasi kun iniikyasan iton kaso, diri inaatubang hiton mga suspects, pag-abot hiton panahon, di nag-iiha, napapalurusaran na la hiya hiton warrant. Di ba? Asya na iton nga nagawas nga mga wanted person. So, asya ini, for the month han May, ira crime solution efficiency is 79.75%. Ngan ha pagtaga kuan naman, pagtaga human rights, ha aspeto hiton human rights, adton ira goal hiton ESPPO nga maibanan o mawara mga human rights violation complaints kontra hiton personnel hiton PNP. So, for the month of May, so far, waray, ano, waray personnel nga nahireklamo hin human rights violation. So, gin-aalinsusunod naman ini hiton pamunuan, ano, kay pag-indikasyon kasi ini nga tama iton pagtataga hiton aton mga otoridad. Yep. May-ada ba naman mga higayon nga may naton mga kasugbo nga pulis nga nahidadabi hin pagtaga human rights violation? Yes, gad, Ate Sok. Oo, kay kon may-ada, labi na kon may-ada mga kadak-an hini nahipapatik dida, kon may-ada mga nagrereklamo nga mga sibilyan nga naabusar nga mga otoridad nga nakukumit ngada hiton civilian. Unang-una, diri pagtagad hin tama dida hiton mga kaso, dida ngada hiton akusado, pwede it hira igreklamo. Mga sugad hiton, Ate Sok. Makain hira pagreklamo, kasamang Days? Hiton mga civilian, hain hira mareklamo? Ha pulis nga haw? Ngada nga haw hiton PNP. Nga hin connected man iton PNP ngada hiton IAS, Internal Affairs Service, ngada hiton kuan, ngada hiton NAPOLCOM, di ba? So, nakakakuha it hira hin record, impormasyon, kon may-ada ba mga iginreklamo nga mga pulis. Asya it hiya iton nagigin basaranan hiton statistics hiton ESPPO. Nga hindi da mismo ha ira opisina. Kay syempre, may-ada man da man mga reklamo kontra hiton pulis nga nadangat mismo ngada ha ESPPO, ngada hiton provincial director. No? So, kun waray, Ate Sok, darakay-agsub man da man ini iton pahinumdom ngada hiton aton mga kapulisan, ano, samtang nagdu-duty, samtang nagdudumara hin mga pagresponde, nga hin aton ira mismo mga gawi, ano, nga diri hira makabayolar hiton katungod pantawo hiton mga civilian. So, asya it may-ada hiton nira dida mga seminar on human rights, ngatanan hiton PNP personnel, tapos may-ada hiton nira regular inspection, hiton sinisiring nga PNP Know Your Rights, kuan hiton niya mobile application para hiton PNP personnel, and then may-ada hiton nira permanente gindudumara nga enhanced community-based dialogue. Iton may-ada mga forum nga gindudumara, ano, ngada hiton mga barangay. Para hit, siring pa, mas maupay liwat nga rapport ngada naman ha ira. So, iyo an aton nakuha nga impormasyon. And then, ha kuan naman da man, ha pagtaga krimen, adton maupay da man nga accomplishment o maupay liwat nga nahipatik haton ESPPO. Ha pagtaga VAWC, ate, may-ada mga kaso inabot hin pito. Pagtaga VAWC, pag-abot han Mayo, zero na hiya, Ate Sok. Ibig sabihin, waray case hin VAWC dida hiton nga panahon. So, asya ini aton pira haton mga highlights han presentasyon haton aton mga pulis. And then, didi naman, ate, kay syempre, gin-check man da man it hira iton parte hiton tamang bihis. So, may-ada da man hiton nira mga na-incur ngay-an nga mga demerits hiton aton mga officers, hiton aton mga kapulisan, kun diri la tama iton arot, Ate Sok, kun may, di ba, may-ada nira mga rank inspection, diri tama iton ka-fold hiton ira handkerchief, kay may-ada hiton nira dida mga dara, diri naka-shine iton shoes, may-ada iton mga na-earn nga demerit iton aton mga kapulisan. Kay dapat nakatamang bihis hira ha pagsusulod hiton ira trabaho. Pero mga minor man la iton hiya nga mga infractions nga nako-commit, ano. Pero siring pa, dapat aada la hiya hiton tolerable level. Ibig sabihin, Ate Sok, dida hiton kanan kabug-osan nga populasyon, strength hiton ESPPO, allowed la hira nga at least maximum 1% hiton ira strength in makaka-commit hiton nga mga minor la, ano? Kay kun magsobra na iton hiya, negative na iton hiya ha part hiton ESPPO. Kun ibig sabihin, kun damo nga mga police personnel iton diri nakakasunod hiton tamang bihis, no? Kasi number one da man iton ha ira nga dapat bubuhaton hiton mga personnel. And then, Ate Sok, may-ada naman da man ginhihimo iya nga adjustment iton PNP ha may-ada sumpay haton nahitabo nga madugo nga shooting incident, di ba, didto ha Tacloban, ha sakob hin usa nga eskwelahan. So, yana, may-ada mga training seminar iton mga kapulisan para pahugton iton ira hibaro ba bahin hiton nga pagreresponde hini nga mga active shooting, no? Kon ano iton tama nira madagmit nga pagresponde kay diri la mga minors, bisan pa kon ma-commit ini hin mga adult na, no? So, pakukusgon yana, may-ada mga series hin mga seminar and training nga bubuhaton hiton aton mga awtoridad. Ngan adton iginmando han region nga diha ESPPO para diri magkamay-ada hin sugad nga sitwasyon dinhi naman ha aton probinsya, hiton nga simbakula, ano, nahitabo didto naman ha Tacloban, ginpapakusog iton cyber patrolling. May-ada ba hiton, ate, cyber patrolling? Iton ngani nga kaulangan nga mag-Facebook, mag-social media iton aton mga awtoridad. Di ba, bawal man it ha ira naman nga nagtratrabaho, pero dapat may-ada liwat mga personnel nga nakatutok hiton cyber patrolling. Iton ba nga hit mga online. Kay bangin dida kitaon, may-ada nira makuha nga. Sugad hiton nga, ano, hitabo ha San Jose, prior hadton ira panmusil, nakapag-upload kaya hira hin video nga mga armado hira, Ate Sok. So, kon may-ada kuno hadto daman, ano pa daw lain. May-ada na nakainpormar nga daton aton mga awtoridad dali-dali ha pag-post han hiton nga mga kabataan, ano, nga CICL, in mas madarudagmit pa adto an responde han aton mga awtoridad. Ano, diri nga posible ngani nagin proactive adto, Ate Sok. So, asya daman it ira panawagan nga hiton publiko, ano, nga kon may-ada nira mga kinikita nga mga post didi hiton, bisan didi ha social media, nga indikasyon nga magreresulta hin kasamok, ano, kaulangan i-report nga hiton aton mga awtoridad ha pinakamadagmit nga panahon para hin madagmit nga aksyon. Asya it an ira. Kay kuno an didto ha San Jose, nag-post man iton prior hadton hitabo. So kon baga nakuan iton hiya, naanalisar, for example, ano nga, may-ada talaga impending nga threat, nga nakakadto, ano, nahiabot nga diha hiton aton mga awtoridad, nakakaaksyon hira hin tama mahiunong hadto nga sitwasyon. Hin agap, no, antes pa mahitabo. Asya iton purpose hiton cyber patrolling. And then, may-ada pa an usa dida nga gin-mention, iton pagmalakatukod, ano, igduduso hiton PNP adton pagtukod hiton Youth Center for Rehabilitation. Rehabilitation, Ate Sok, kay wara kuno ada kita hini center, ano, nga para hiton aton nga mga CICL nga magtatagad gud talaga ha ira hin sakto, ano, iton kompleto iton pasilidad, kompleto iton personnel. Iton kanan syudad han Borongan, siguro diri na mag-iha adton pag-operate na an balay paglaom. Oo, adton paghitso na la hadton mga ekipahes. Kanan, within kanan CICL naman ito na. Yeah, oo, para diri na hira higkakadto, ano, ha, di ba, may didto ha Tanauan, pananglitan may-ada sugad hit nga needs. So, asya it nga aadto ngani iton nga mga kabataan para hiton rehabilitasyon. So, siring naman nira, iton ngani, oo, usa man la it ha bug-os nga region ba. So, kon mas maupay kon kada LGU may-ada, kada province may-ada, ano, para Pero kuan kasi daman hiya, hin nga makuti iton mga requirement. Pero iton city, ginmamalakahitso na, together, kalakip na dinhi adton training, adton mga personales nga ano ini, mag-ooperate hiton nga. Lain pag-maintain nga haw, Ate Sok, di ba? It will require talaga hin funding. And then, aadi pa, para hadton waray pa mga trabaho. Kukulawan yana o ginkairistoryahan hadton na mga awtoridad, hiton PNP, nga mag-hire hin mga kuan, mga psychologist nga masulod ha PNP. Ano ka, di ba, nagha-hire hira hin mga nurses, adton iba mga abogado, may-ada mga doctor. So, magigin prioridad yana, Ate Sok, iton pag-hire hini nga mga psychologist nga magigin makakabulig iton nga mga psychosocial intervention, iton nga mga debriefing hiton mga kabataan, labi na bisan pa hiton katigurangan. Kay dida ini nakita, Ate Sok, ha pagkayana, no? Hiton iginpapatuman nga psychosocial intervention, debriefing, kay dara kay an San Jose National High School, usa man daman hiya nga dako nga eskwelahan, may-ada nira mga 2,000 ata nga population. So, an pag-debrief hiton, paghatag hin psychosocial intervention, naghihingulang hin mga psychologist, naghihingulang hin mga eksperto. So, asya iton nga nasiring iton PNP nga magkakamay-ada hin nga pag-prioritize, pag-hire, ano, dida hiton recruitment hiton PNP hin mga psychologist nga pag-abot hiton panahon, just in case, ano, may-ada nira mga makakapag-address, ano, hiton na mga ginkikinahanglan, labi na ngad hiton mga kabataan, ano, nga in conflict with the law. So, asya iton an aton nahibaroan nga update daman, tikang naman ha region. So, Ate Sok, asya ini, ano, aton nakuha nga balita, impormasyon, tikang ha Eastern Samar Police, ngan sugad man tikang naman ha Department of Agrarian Reform, dinhi ha probinsya hiton Eastern Samar. Para ha Sumat Estehanon, Daisy Belizar nagre-report. Damo nga salamat, kasamang Daisy Belizar, ngan, okay, kanina pa nakaantabay liwat hi Ate Dayan Camplon, may liwat hiya balita. Eto, maupay daman nga balita, nagsusurumpay adton aton yana mga notisya. Pagtaga, aw, buwas na la hiya. Okay, sige, buwas na hi Ate Dayan. Pagtaga food daman ini, pagtaga Kiriki City mo, adton ginkakabisihan sa adton mga highlight. Didi naman ha, magpapatron gud didi ha San Julian. Sa iton ira kinakasa nga mga aktibidad adton taranding. Ano kaya ini pagtatarandingan? An mga produkto ba ini hadton mga parag-uma, mga parapangisda? May hira gintatawag nga aktibidad nga taranding para hadton parapangisda ngan parag-uma, adi adton tema, parapangisda ngan parag-uma, padayon paningkamot para han sigurado nga pagkaon. So, tomorrow na ha aton ig-share ni Ate Dayan Camplon. So, antabayani niyo. And ngada kan Ma'am Dadulia, Ma'am Ani, amo ni it antabayanan, coming soon. Magasasaed again ira, ira igdadasig adton mga produkto adton aton mga local farmers, kay adton BACO, Balangkayan Agriculture Cooperative in ginmamayuyo ini hira hiton Department of Agriculture, dinhi naman ha aton Heron 8. Kay tagusyado man hira. Tinatapuran. Basta ito nga mga organisasyon nga tinatapuran, nagapapakita hin pagsigasig. Ira hitin binubugnaan hin grasya ni Mano Gobyerno. Kay ginsusurnis da mayit ni Mano Gobyerno nga diri makakawang iton resources. So, kun hin-o iton nangangarisgar, kun hin-o iton matatapuran pagman-manage iton resources ni Mano Gobyerno, siya it, didto it iuuran. Sana it mga taga-BACO, imagine nira, gintagan ini hira ni Mano Gobyerno hin sasakyan. May tira magbinaktason hin ipanmamalidya nira it mga produkto hiton aton local farmers. Hin ma-join hira it nga mga kadiwa ng Pangulo. So, coming soon daw, amo ni ta antabayanan na Ma'am Ani, ilabi na makaka-expect kita hin mas baro-barato, ano nga mga root crops. mga prutas, mga utanon. Kay ira ini gintitirok it mga utanon, mga produkto hiton aton mga local farmer, ngan hira naman iton nagababalidya. Maupay daman it, Ma'am Ani, kay medyo nagtitikang na daman hin paghinay-hinay hin pag-ubos, bisan la talali adton petroleum products. So, kay ta ira daman hit mga sasakyan, tinitibugan man daman it hin gasolina or diesel. So, kon gimahali, nakakahitaas daman it hiton ira gasto hit pag-transport hit nga mga produkto hit local farmers. So, medyo naapektuhan daman, ano, hin talali iton presyo. Alangan ka man daman magnegosyo nga palugi. Pero kay ito hira, suportado man ni Mano Gobyerno, siya daman it ira presyo. Diri daman palapos hin alimpupuro iton kantidad. Sige, coming soon. Amo ni tantabayanan nga mga root crops, kamote, cassava, et cetera. Sana kuno may-ada man, asan gud naton, my friend, may kuno ube. Yay! Tahala ho, in wara na kita pakapagbalita pagtagapanahon, aton na la ipangamay ita, uy, may nakaya bagyo na talaga hi adton LPA Henry. Adto hiya ginririgidi niya iton, hain na it kamot, hain na it an location ni Henry. Basta may-ada apektado nga lugar dinhi aton ha Pilipinas, kadiyan naton. Pahapyawan ta la hin kadali adton pagtaga PAGASA. Adi na ini Henry, may na Tropical Cyclone Bulletin number 1, adto hi Henry ha may southwest hiton Abucay, Bataan. Uy, sana matunaw in hiya, di gad ngani gikusgi 45 to 55 kilometers per hour. Ngan unta diri daman in hiya magdara hin ura-ura nga mga pagbubunok. Bisan kon pira nga mga dam didto ha Luzon in nahibubo, ano, adton water level. Kinahanglan daman in mga pag-uuran. Nga sakto-sakto la. Sabay ganun. Pwede makituros. Ibalita ay pag-ura-ura, Henry, ha, iton aton mga kapatid. May-ada pira nga mga lugar didto Southern Luzon, ha Luzon, nga iginpailarom hin Tropical Cyclone Signal number 1, sugad adton southwestern portion han Zambales, ngan western portion han Bataan, an Morong, Bagac, Mariveles, ngan Lubang Islands. Didi naman ha southwestern portion hit Zambales, sugad han San Antonio, Castillejo, Subic, Olongapo City. Again, thanks God, hini nga maupay nga weather nga amon naeksperyensyahan didi ha syudad han Borongan, pero may mga lakad yuha, pagdara kita hin panagang kontra hiton mapaso nga sirak ni Mister Sun. Ubangin man la daman tigda nga umuran hin talali, magin laging handa kita. Ato pa ni Kuya Dindong Dantes. Laging handa liwat kami didi ha estasyon DYS Radyo Pilipinas, aton pagpapaangbit hin mga impormasyon. Thanks much ngada kanda Ate Daisy. Aton mga impormasyon. Congrats ha adton aton mga kapatid hadton DAR Eastern Samar ngan han kooperatiba FAR, ano ba yan? O, kadiyon naton, adton aton ginpasidunggan nga kooperatiba, didi naman han bungto han Can-avid, an kooperatiba ni Sir Orali, adton Far East Farmers Agrarian Reform Cooperative. Iton bako liwat, awardee liwat iton nga co-op nira Ma'am Ani. Ngan aton antabayanan an nagsi-share nga report. Pagtaga-agrikultura liwat, adton Taranding. Usa hadton mga highlights han ikakasa nga aktibidad han bungto han San Julian hit ira pagselebrar han patron yana nga bulan hiton Hulyo. An ngaran ko hiton amon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef Tech Yudes, kan Kuya Buboy Ruben, ngan an aton super techie nga mga engineers. Hira Engineer Mark Gagwa ngan hi Engineer Alquin Baldonido, Ate Sukpo. Keep safe, everyone, and God willing. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.